যে ও আচাইমানি আবতো বুমুং তো ত্রিপুরা মঠা পার্টি ngi thangka but ani bagi hingka ani wan sukmawo chini borokni chini dofa ketal kha achaimani ketal khe ya prisemani sal neu wan sugo sal no salni simino ya pri ketal sewoi phan baksa kai taisa phansa ke yarung taibo gera khai bacha mahai ani mokolang no bala ke hambai haino hai jotono hangke o jora tangsa bubagrano lovoi re chapmung ya farnai fiaba khorang logeri yang jangno sorry ban bise hamta ya haifano ringjak ma bai tong maya ma phaika ang jai chokne o jora or chapmung halo track sound ta bara monitor rakho halo halo arekটু বাড়ি যাও
supply khorang kini khakte dena Giri jago yam roksa khorang jana Asho supply khorang kini